Kucing main sama mama. Kucingnya mayu. Kayak kucingnya. Oke, kucingnya mandi. Ayo, kucingnya dikejar. Kemana kucingnya? Kemana kucingnya, Mas? Coba patosi, Mas. Kucingnya pundi? Kucingnya pundi niki? Iki kucingnya niku. Iki kucingnya. Halo, Cing. Halo, kucing. Ayo kucingnya guys. Ya kucing, ya HP. Cing. Kucingnya mau kemana? Pada pundi kucing? Bobo. Kucingnya bobo. Hah? Dicokot? Boten kok. Kucingnya mam opo niku kucingnya? Am jajan. Kucingnya am jajan. Kucing am jajan. Ayo, Dede main sama kucing. Kucingnya berarti nopo? Melayu. Kucingnya mayu. Mayu. Dede berarti nopo? Mau? Punti kucingnya melayu. Kucingnya mayu. Kucingnya mayu nggih. Rambut nggih. Dene nggih kajeng. Nggih kajeng kucingnya pundi sih? Tang pundi sih? Yo. Kucingnya. Iya. Kucingnya mayu. Wah. Halo, ngangge watu. Ngangge godhong watu. Apa, Mas? Ayam. Ayamnya sok kenapa? Kucing mayu mana? Iya mono. Kucing umpetan. Wonten. Kucingnya mayu kok. Kue. Ampun. Kucingnya ampun dipatak ya. Kucingnya disayang. Kucingnya paringnya mak emo. Kucingnya paringnya Ampun wedere cokot to. Mas cokot mangke. Kucing iya. Wah. Ampun nakal. Mas ampun nakal.